Learning Burmese. Lesson topic, kitchen storage. အစားအစာထည့်ဘူး A food storage container. နေ့လည်စာဘူး A lunchbox. အစားအစာထည့်အိတ် A food storage bag. freezer အိတ် A freezer bag. ပလတ်စတစ်အုပ်ဖုံး Plastic wrap. အလူမီနီယံဘူး Aluminum foil. pantry A pantry. မီးဖိုချောင်ဘီရို A kitchen cabinet. မီးဖိုချောင်အန်ဆွဲ A kitchen drawer. မီးဖိုချောင်စင် A kitchen shelf. အမွှေးကြိုင်စင် A spice rack. အိတ်ကလစ် A bag clip. ပကံဆေးဆက်ပြား Dish soap. ပကံဆေးဆက်ပြား Dishwasher detergent. ပကံဆေးဆက် A dishwasher. ပကံဆေးစပွန်ဂျ A dish sponge. ပကံဆေး brush A dish brush. တိုက်ဆေး brush A scrub brush. တိုက်ဆေးပတ် A scouring pad. ပကံအချောက်စင် A dish rack. မီးဖိုချောင်စလုံး A kitchen sink. စလုံးစစ်ကွက် A sink strainer. စက္ကူတုပ်ပဝါ A paper towel. တန့်ရှင်းရေးအဝတ် A cleaning cloth. တန့်ရှင်းရေးဝိုက် Cleaning wipes. တန့်ရှင်းရေးစပရေး Cleaning spray. စပရေးဘူး A spray bottle. ရာဘာလက်အိတ် Rubber gloves. မှိုက်ပုံ A trash can. မှိုက်အိတ် A trash bag. ပြန်လည်အသုံးပြုပုံ A recycling bin. ကွန်ပို့စ်ပုံ A compost bin. တမျက်စီ A broom.
အမိုက်ကော်ပြား A dustpan. ကျမ်းပြင်တုပ်အဝတ် A floor cloth. ပကံဆေးစပွန်ချက် ပကံဆေးဆက် တန်ရှင်းရေးစပရေး Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.